Konsellu de Imprensa konsidera notifikasaun husi PNTL liuhusi Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál ba xefe redasaun no jornalista Jornál Diáriu Independente sei afeta ba liberdade imprensa iha Timor. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres deklara ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa, tersa-feira, loron 25 fulan Outubru, tinan 2022 iha Dili. Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál halo notifikasaun ba xefe redasaun no jornalista Jornál Diáriu Independente. Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál ba xefe redasaun no jornalista Jornál Diáriu Independente relasiona ho publikasaun notísia ho títulu Deskonfia Vise-Ministru Interiór haruka karta ba Komandu PNTL atu demite Gastão. Prezidente Konsellu de Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, nu'udar mós portavós hateten, Konsellu de Imprensa hakarak hato'o protestu maka'as ba PNTL ne'ebé halo notifikasaun ba xefe redasaun Jornál Independente no jornalista independente. Konsellu Imprensa mós konsidera hanesan tentativa atu kriminaliza produtu jornalístiku. Primeiru, Konsellu de Imprensa hakarak hato'o protestu ne'ebé ke maka'as tebes ba PNTL ne'ebé ke halo notifikasaun ba kolega jornalista na'in-rua. Nota protestu ne'e, protestu maka'as ne'e, tanba referénsia ne'ebé ke sai baze ba notifikasaun ne'e, ne'e Kódigu Penál. La'ós Lei Komunikasaun Sosiál. I asuntu ne'ebé ke sai foku ba notifikasaun ne'e, ne'e konteúdu jornalístiku nian. Tanba ne'e maka ami-nia protestu ne'e maka'as, tanba ida-ne'e ami konsidera, Konsellu de Imprensa konsidera hanesan tentativa atu kriminaliza produtu jornalizmu. Konsellu de Imprensa husu Komandu PNTL atu retira notifikasaun ba redasaun Diáriu Independente. Nune'e prosesu klarifikasaun notísia la'o tuir ninia dalan loloos, hanesan haktuir Lei Komunikasaun Sosiál, artigu 34 kona-ba direitu resposta no direitu ratifikasaun. Liuhusi konferénsia de imprensa ne'e, hakarak reitera ami-nia apelu ne'ebé ke horisehik sai ona ba Komandu Jerál PNTL atu retira notifikasaun ne'e. I se ko'alia kona-ba konteúdu, husu ba PNTL, Komandu PNTL atu refere asuntu ne'e mai Konsellu de Imprensa. Katak, se iha parte ruma halo keixa ba PNTL kona-ba konteúdu notísia ninian, ami husu ba PNTL atu refere mai Konsellu de Imprensa. Se kestaun krime nian, ne'e polísia ninian, bele lori ba Ministériu Públiku. Maibé se ko'alia kona-ba konteúdu jornalístiku, ko'alia kona-ba étika ninian, favór refere mai Konsellu de Imprensa, tanba Konsellu de Imprensa hanesan entidade ne'ebé ke harii bazeia ba lei atu tau matan ba konduta jornalístika i tau matan ba konduta órgaun no meius de komunikasaun sosiál sira. Husu mós ba entidade Estadu hotu atu respeita jornalista no média nia servisu iha kontestu kobertura no publikasaun notísia. Reportajen Júlia Melania, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.